Hnub no xiab plaub ces peb rov qab mus nram tshav pob puas muaj neeg na. Nag hmo xiab peb ces peb hu me nyuam plig peb tsis mus. Puas muaj neeg os? Tsheb los zam kev. Peb cov me nyuam no nrog peb mus. Tus ntxhais kom kuv tsuag tsuag no. Zam kev, zam kev, zam kev. Mus ntej kuv thaij thiaj pom nej. Tsis muaj neeg lawm, lawv tsis mus. Tsuag tsuag pab tsuas. Cov hluas nkauj no coob coob twb tsis pais, mus ua si, tsis muaj neeg kab phov. Ces ob txhob mus, ob nyob, ob tsis xav mus ces tus ntxhais peb mus. Tus me ntxhais tsis kam hnav cov ib ces tsis hnav. Hnav no. Tsis muaj neeg, peb lam pais puas muaj neeg. Cov lam hab, kuv tus txiv tsev hab ib tug noob xaiv. Peb mus seb puas muaj neeg os. No ces kuv hnav ib ce khaub ncaws lub zam txawv txawv no tuaj pais. Nag hmo ces peb tsis tuaj vim tias nag hmo peb hu plig me nyuam ces peb tsis mus. Hnub no ces rov qab mus ib hnub xwb ces tej zaum tsis laib pais. Lawv ua noj haus heev heev ces yus mus koom lawv thiab yus mus liaj mus teb pem no ces txog tsiab ces tsuas yog los nyob ib me ntsis ces rov qab mus teb. No saib no, saib no. Ne, tus ntxhais tsis kam pav tej sev tej hlab tej ces nws lam hnav lub zoo no. Quaj li quaj npaum no xwb twb xav tias nws keej tshaj plaws nws kam hnav. Rau peb pais os, lawm ib nyuag qhov no nrad mas txog. Coj mus. Yog tias nyob li uas yav nram peb tej mas tsam no mas neeg coob heev lawm tab sis pem no lawv twb tsis hnav khaub hlab os, kuv tus txiv tsev twb tsis xav tuaj sis kuv muab yuav yuav ua ib siab tuaj yam npau npau twb, ob npau npau ob tsis zoo nrog, ob txhob npau thiaj nrog. Kav liam zoo kawg. Nrog peb mus na saib hnub no puas muaj neeg los. Tus me tub no mus thiab. Nyiam tshaj plaws. Puas muaj neeg? Muaj me, ntshe hnub no lawv twb tsis tuaj. Muaj txiv tuam, muaj txiv tuam pov. Os, yog hnub no tsis muaj neeg na, cov phooj ywg na lawv tsis tau tuaj sas. Tsis muaj neeg li as, hnub no tshav dub dais, hnub no lawv tiag mas lawv noj tshoob thiab. Xauj tim Hmoob lub, Hmoob lub puas muaj? No na, tus me ntxhais. Pem toj siab no ces neeg tsawg tsawg ces yog lawv mus ua si mus noj haus ces tsis muaj neeg tuaj tshav pob, tsis zoo li nram nroog uas ib co tsis tuaj los ib co tuaj, ib co los los ib co mus na. Peb pais tsev, tsis muaj neeg ces peb ua siab los tsev. Kaj siab, bye bye, bye bye, bye bye, nws yuav bye, yuav au, bye bye. Tsis muaj neeg ces peb mus tsev. Ib chim thiab puas muaj neeg peb mam tuaj, tsis muaj ces peb tsis tuaj. Yog xiab plaub los xiab peb pov? Xiab plaub ces yog noj tsis muaj ces yeej tsis muaj pov yom. Seb noj tshoob, noj tshoob, noj tshoob, poj nrau noj tshoob lawm xwb. Ces lawv noj tshoob noj tshoob noj tshoob ces sawv daws mus pab ua hauj lwm, yam neeg tsawg tsawg yam koj tuaj ua si, tsis muaj neeg pab hauj lwm ces mus ua hauj lwm tag ces mus noj nqaij ces tsis tuaj ces tsis tau pom peb pom pob li zaum ib. Sawv pab me nyuam yaus no dhia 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 los xwb no. Lam ob puas sab? Sab. No mas sawv ntxov mas pos puab hab no npaum no. Aw, qhov lab nkawd mus thaij duab puas yog phov? Nyob pem toj siab no ces ntshaw phooj ywg ntshai neeg coob coob mus ua si los nyob pem no neeg tsawg tsawg ces tsis muaj neeg mus li. ces peb ho rov qab los txog ntawm no ces tus niam ntxawm nkawd ho tuaj txog nkawd tias nkawd twb npaj tuaj lawm kom peb rov qab mus no tab sis kuv tus txiv tsev wb hais tias wb yuav mus noj mov pem tus phauj hab ces nkawd mus ntej ib pliag mam tuaj na. Kuv tiag mas kuv twb yaum cov niam ntxawm los peb tuaj tab sis lawv muaj hauj lwm lawv tsis tuaj, yaum tau ob tug sis nkawd tsis tau tuaj ces peb twb mus ntxov ntxov ces nkawd mam npaj tau tuaj peb ho los ntsib nkawd ces tias yog ntawd ces nkawd mus ib pliag peb mam caum qab mus na. Ces peb nyob no tos seb puas muaj neeg tuaj thiab rov qab mus noj mov pem tus phauj nkawd tag peb mam mus na. Ces rov qab mus. Lub tsho daj kawg li tsis daj. Muaj qhov mab cai nws tus. Los los ua zam tsis phim li os. Lwm xyoo ces los tshaj no ces yeej tsis xav ua zam li os. Tsis muaj neeg li.